no khumulwng amsayo tungkhlajakni bagui norok bai norok no koktoma phungnan bagui chung oro tini ma phaikha tamni ke tabuk 9 ta 12 hai tamui tongo o jarao tini ni salo obahai no patimung wngkha je tekorjala Janmojoynagar amsaini Khumulwng club o kaisa BJP ni ajukdan sabana ketingei tini bodol kaini ni bisingo je patimung bulai toglai mani yagulo omo hakino mothani bisingi kok Swbaijakha mothani phajingtui je mothani khorok buri bujakmani koktoma no tui tungphalaijak tabuk Khumulwng amsai aboni bagui tabuk chung norokno o jagao je jaga Khumulwng ni party office BJP ni party office tongmani o party office o je hamla khlaijakmani haikeba sebai sukruk khlaijakmani hor phangjakmani patimung koktoma no norokno chung phunuknai yango ani ukolog thakingo oro kwbangma police proshashan ni bakhaktui kwbangma police rok bo tongo haikeba fire service rok bo phai thangka aboni yagulo tini tabo oro kwbangma police naimbuthang bahini rok kwbangma tongo o jarao haidingkhe tabuk norokno chung o patimung tamo bahikhe wngkha tamo patimung wngkha aboni tui chung norokno phunukjak yang norok nugui mankha oro rogo Swbaijak kwbangma kwbai tongo aboni bisingo yang police bebak chung barricade khaijak police rok bebai khano belai oro krak tabuk naimbuthang rwjakha hingke chung tabuk norokno chung phunuknai yang oro bisingo je oro BJP ni party office tongmani o party office o chung norokno phunukjani yang party office bisingo kwbangma patimung wngkha kwbangma sabai sukruk khlaijakha omo wngkha BJP ni party office o belai kheno Swbaijakha yang rogo chung nugui mankha oro ter Swbaijak yang rogo ter Swbaijak baikha Swbaijak ni yagulo chung yang rogo rutru chung phunukjani oro chung nugui mankha yang naigiko obo hingke obo Dr. B.R. Ambedkar ni photo rogo omo hakeno Swbai sukruk khlaijakha yang chung nugui mano yang Atal Bihari Bajpayee ni photo bo tongo yang omo hakeno tabuk bo oro bahai kagyakho kerosene dangkha na petrol dangkha bahai bo saimaniya yang oro kwbangma manui oro ni table rok chair rok jotono Swbaijak baikha yang tai khaksa phajing chung nangno phunuknai yang o jagao nainai yang ni chair obo banner rok tongmani o banner rok jotono Swbaijak baikha oro glass rok kwbai tongo keba ang obono jangla khaibo norokno phunuknai yang camera takango samai oro kaisa nukha Maharajani photo Swbaijak klaijak mankha nukha yang kwbangma oro Indian flag je tongmani Indian flag bahaino oro duljakhe जों मानखा यांगो borokni sakaro jotono kijing baikha hingke yang chair table jotono je tongmani oro manui jotono Swbaijak baikha omo hanyo जों koktoma tabuk norokno chung phunugui tongo yango tai khaksa phajing oro TV bo tongkha mana yango TV bahano baijak oro TV omte haikeno kwbangma Swbai sukruk khaijakmani yang tai khaksa phajing yango nangke carom board rok chair rok current ni tar rok bebakno oro bebakno damage khlaijak baikha hingke takhok tei buphung tong omo haikeno norokno chung phunukha tamni hingke o jarao abo haike khorokni je dukhumannai rok khorokburi je dukhumannai rok ni jolimung phunugui omo hai wngkhana abo hai patimung hingke yango tabuk khaiborokui jotono police rok oro pahara dui tongo hingke chung omo hai patimung rokno Khumulwngo uram tang thung omo haike kwbangma amchaini bukurok je salai tongmani phiaba patimung wngui thangkha fire service rok phaikha phaimani yagulo borokno oro phaiya thangkha kwbangma police oro Swbaijak rok lama rogo nugui mankhana yang oro tai kaisa photo tongo khlaijak abo saboni photo norokno nainai di oro rogo khitarjak khlaijak khe mankha omo hai patimung bwskangni salo bwskangni je
BC 2026 BC election pe o party mung party jot party kaini bisingo je hai clash tongmani kubui mangpli je tabuk je tongmani abono nok nok phunungmani bagise boskango taibo nok nok chung phunungnai tam ongkha tam bai ke abono tuina nok choi oina nai tong डेवलपमेंट था सर यहाँ पे party